Arwaḥ. Sexṭer iman-ik, ya. La, la, kan ad tewwi. Kan. Allah, Allah, acu? Acu d wagi? Ttubet tura. Ya ma tebruẓ. Sebɛed, sebɛed, kadek. Tewɛer Fransa-agi. Wac bik, anta dagi? Neɣ ur nesbeɛd ara arma d dagi. Xaṭi, xaṭi, kadek. Tura ma dagi kan nezmer ad dduɣ akkin. Axi, xen ɣer xara. Ha? Xen ɣer xara. Xalas, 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 xalas. Fransa, anida? Ha? Fransa, dagi kan, ya. Tedra Fransa-agi, yeɛni? Akken, ttruḥuɣ ara nekk ar Fransa, nekkini di tagi, nekkini. Ɣer, ana cka nxeddem dagi. Déjà, ttwali lebḥer yeččur d aman. Ad tafeḍ illa lgazuz di tyemmat, teǧǧa ad siwyeɣ. Ad siwyeɣ i tmeɛcuqt-nni. Alo. Axir aḥebbu. Dayen, ad nruḥ. Ad nruḥ, ad nruḥ ɣer Fransa. Fransa, aql-aɣ di babur. Yiwen akken ijjen, akken i ɣ-iwwi. Nekk i ken-awiɣ ɣer Fransa. Arǧu! Arǧu, ad d-ɛawdeɣ, arǧu, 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 arǧu. Ad d-ɛawdeɣ, ad d-ɛawdeɣ. Ay, ay, yemma! Amek, amek? Amek, amek? Oh! Amek ad demi-tour tura kan, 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 demi-tour. قال كلمة لك أنت. صافي، تحاربني، وين؟ اسمع، ممكن تجيب على حالة أنا وين ما تقصد. مولاش بلا ديك تزال. يا يما. Kan ṣṣeḥ, kan ṣṣeḥ. Sɛiɣ tugdi, nekkini d ara mmteɣ, nekkini d ara mmteɣ. Yemma! A yemma, yemma! Berka fell-aɣ tura, xaṭi, la kunt qraɛ waman. C'est bon. Ala, ala. Aruka!